Stang! Sa kadaghan ako pwede kawaton. Libro ba siya ko nakawat? Saan eh? Nib Study Bibli. Nib Study Bibli. Ano ba eh? Nib Study Bibli. Nib Study Bibli. You shall not stial. Wala. You shall not stial. English man eh. Di ko kasabot ani. Kumanda bi, muta na tabi. Kasi meaning ng you shall not stial. You shall not stial. You shall not stial. Ate, excuse me. Ate, pwede mo mata na? Ano say meaning sa you shall not stial? Ano na? Ay, English na. English? O kasabot na eh. Daghan na kay siya gipangutan-an. Pero wa joy nakatubag kay tungod in English. Antod nabtan na lang siya buntag. Kuya, excuse me kuya. Yes bro, pwede mo na? Unsa day meaning anang you shall not steal? Bro, unsa day meaning anang you shall not steal? Bro, ang pubasa anak bro, you shall not steal. Pero ambot man bro, wala ko ka sabot anak bro kay English man sad good. Unsa day meaning anang you shall not steal? Dili ka mga what? Sinsya na ka bro ha. Gikawat mga dakong bag niya. Sud pag dato kay Bible. Okay ra untag mauli akong Bible, bahala na to akong bag. No. Bag. Saan ang Bible kuya? Bible. Basic instruction before leaving earth. Sa atong pagbasa diha bro, diha na itong mahibawan kung unsa ang atong angay pangbuhaton sa matag adlaw. Parehaan na yung gipangutana ron. You shall not steal. Ayaw pangawat. How I live for the moments where I'm still in your presence. All the noise dies down. Siya dito akong nakawatan. Go. Nang sinsya manong ko. Okay, Ingon mo gud sila ang Bible nga you should not steal. you should not steal go. Let's go. Unsa ganina? Di ka pwede mangawat Ay, ba? oo, sakto. Di ka pwede mga out. Oo, go. Ano naman go? Kisa na go? Kanang gabla, kanang gabarog gabla. Oo, nagikuhaan ako ani Ay, kanang gabla. kanang gusi. Oo, nang gusi gabarog kanay. So, ganahan ka ako mulya ni. I got you, go! I got you, go! I got you! I'm lima, go! Go! Go. Excuse me, sir. Is this imo? Look! Relax, sir. What's that, sir? Yes! What's that, sir? Bro, diin ka ni bro. From heaven, sir. Bible ni siya bro. Bro, thank you so much bro. Bro, no worries, bro. I gotta go. I have blackout pa man good. So, How I live for the moments where I'm still in your presence. All the noise dies down. Lord, speak to me now. You have all my attention. I will linger and listen. I can't miss a thing. Lord, I know my heart wants more of you. My heart wants something new.
to